Israel hoódde koum iínottú hondilla rahámot nái de híyan aijjar hóbor gán fúnile hoói faribá. Aijjar tarík óilde 14 tarík Jun 2026, din óilde Roibar. Óda onoráre hotá hoitó mone hoór, aññí amáre screenshot diyé de ibá óilde añár notun Facebook page kúilli de mogor diriyor, onorá zasé onorár support hom fonor zoriya e page amáre zasé follower hom, onoráttu zodi bála bála sóiyi sóiyi hóbor ókkol zodi fúnto mone hoór dóile onorá e Facebook ore page ore hámaka hámaka follow goríyore rakíban de. Israel hoódde iín hondilla harami de, hondilla zalem de híyan e video ibáttu dekí faror, aññí eggúa eçé video di. Folostinor mazé zasé Israele zasé beca beci hámela ókkol goijjé. Hámela ókkol gorónor fore héçe ezzone zasé beca beci duk faiyé, ezzon baiccé de dóro, baiccé de hítare zasé basaitó giyé de tinnúa manúic. Mani honó héçe Folostinor mazé honó héçiyar hókumotor honó fous nái, kessú nái. Kessú nái de zagar mazé Israele hámela goríyore zasé edúkku manúic hóti gorónor fore héçe ezzon gáil óiye de, ezzon forani ki ki asé de, ítare zasé basaibólla giyé de, hétukkúnor mazé zasé ítarare zasé bum mariyore zasé sák kiliyar tobahi gorí félaiye, duniyattu ofat gorí félaiye. Hondilla harami de híyan soóna. Ezzonore basaibólla giyé de héçe tinnúa manúic, tinnúa manúic híinore ekkuare sairzon ítara cóo ekkuare duniyattu ofat gorí félaiye bum mariyore. Toi hítara Israel ókkolor hondilla adot, hondilla hítara hoddúr hórat de, hoddúr zalem de híyan e video ttu bála goríyore dekí fare. Ar dhákottu ekkán report aiccé de Teherane zasé aijjó zasé final decision loibolla buli zasé nal no hénko de zasé. Ar dhákottu US or president Donald Trump ekkán hotá hoiyé de hondilla buli hoilé Iran zasé razi ói giyói añára zedún corot di edún loiyore híte híba zasé sign gorí félaibo buli hoiyore aijja Roibar din zasé time diyé. Time híba aijja Roibar zasé cóo óiyore zargói. Tobe zasé Iran zasé aijjó nal no agreement sign goríbolla. Kintu hítara ziín point diyé point túra múra millé hénko hoitó sar. Toh Irane zasé agreement híba goríbolla buli aijjó sign goríbolla buli razi no buli hoiyore zasé report ennán Al Jazeera ttu aiccé. Aijja óilde 14 tarík Jun, aijjar din ibá uggúa historical din óit fare. Iran edde Amerikar larái ibá finally aijjar dinor mazé uggúa deal sign ói zai fare. Toi untún Donald Trump yó aijjar dinor mazé deal gorí félaibo en hoiyóre íte ekkán statement diyé. Abar untún Iranottú yó Iranor foreign minister ottún ekkán statement aiccé. Toi hóbor beggín mutabek aijjar dinor mazé uggúa final deal ói zaibo. Toi deal goríbar age Iranor zibá delegation asé, íba ehón China edde Russiar delegation loiyóre dol óiye. Mani Amerikattún ki ki demands ókkol gorá foribó de, éçe ki ki corot ókkol raká foribó de, deal íbar mazé ínor babote mani biyasana goríbolla. Toi ehón Iranor zibá delegation asé, íba China edde Russiar delegation loiyóre meeting gorór uggúa. Toi zodi se deal ói giyé hoilé yían fura duniyailla ekkán beci bála ekkán hóbor, Iranolla buli no, fura duniyailla foijjonto bála hóbor. Kiyólla buli hoilé ehón Strait of Hormuz ó bondo, yá baade Yemenor mazé ziyán Bab el Mandeb Strait asé yían ó bondo. Toi endilla zodi bondo bana 2 háfta táker hoilé fura duniyai foijjonto ekkuare collapse ói zaibo. Toi deal zodi ói giyé hoilé fura duniyailla foijjonto ekkán kúcir hóbor. Ar ek dhákottún Irane aijja ekkán satellite image release goijjé de, Kuwait edde Bahrainor mazé ziín Amerikar radar system ókkol asé, ínore ekkuare mariyóre destroy gorí félaiye. Tuáñra ziyán uttún video dekór, yían óilde Kuwaitor edde Bahrainor radar system ókkol. Amerikar ziín air base ókkol asé, éçe ziín bodda bodda radar system ókkol accíl, ínore abar mariyóre Irane destroy gorí félaiye de. Diyán radar system ore ekkuare mariyóre destroy gorí félaiye. Toi ehón Qatar edde UAE ziyán asé, Dubai, ítara diniyán decór mazé Iranor frozen asset ókkol ziín kobza goijjé accíl, ziín tíng goijjé accíl, ínore ítara release gorá cúru gorí félaiye. Toi UAE e 10 billion foijjonto Iranor frozen asset ore release gorí félaiye, mani Iranore de félai diri. Yá baade Qatare 12 billion foijjonto US dollar ore Iranor ziín frozen asset ókkol accíl, ínore abar Iranore wafes de félaiye. Toi éçe 6 billion óilde Iranor frozen asset, ar 6 billion óilde Qatare mani loan hísafe, credit hísafe Iranore diyé de. Toi ehón deal no óibar age Qatar loiyóre, UAE loiyóre, Iran loiyóre gom ói zaibálla sar. Kiyólla buli hoilé ítarattún ar honó rasta nái de. Middle East or mazé zeéñtte war óiye, zeéñtte larái óiye, toi ek tor mazé Amerikaye Middle East or dec ziín asé, íinoré ek fuçi basái no fare. Iranor misail ókkol direct Middle East or dec íinor mazé direct hit goijjé goi, direct foijjé goi. Toi ítarattún ekkán option asé de Iran loiyóre dustiyana gorí felon, Iran loiyóre friendship gorí felon. Maybe ítara option yían choose goijjé de óibo. Toi yíanolla bóli Iran loiyóre ehón Middle East or dec ziín asé, íin asté asté gom ói zargói. Toi yiáno ekkán kúcir hóbor, Middle East or dec ziín asé, íin zodi asté asté beggílin mani ettefak ói zargói hoilé, honó duniyar super power e ar éçe larái gorí nofaribó. Toi uçé Lebanonor mazé Israile goto hailla yó endilla uggúa hótara hámla goijjé, endilla uggúa hótara hámla goijjé, direct Lebanonor guñça ekkán farare ekkuare hótom gorí délaiye, destroy gorí délaiye. Tuáñra ziyán uttún video dekór, yían óilde cónibar din Israile noya uggúa Lebanonor mazé hámla goijjé dé. Toi oçáttun Donald Trump e uggúa aziya deal óibo endilla hoiyóre announce gorí diyé, uggúa final deal or mazé ehón foóñiccé goi yó. Te eçáttun Israile Lebanonor mazé hámla gorát asé. Toi Israilor moksód ki, honikkiye buzí nofarér, ítara náki deal ódde ibáre abar fáñ felaitó sár, náki deal nogoittó sár, yían ítara nozane. Toi aziyar din ibá óilde uggúa historical din, aziya ratiyar bútore Iran edde Amerikar deal confirm ekkuare complete ói zaibi. Toi report aiccé hoilé aññí onoráre zoldittú zoldi zanai dibálla kucíc goijjúm. Toi onorá page ore follow gorí rakó, noya update aiccé hoilé onorá fofán. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa dui lombor Israel Indiar uggúa military plane crash óiyore fúçiyore de asé fañs zon pilot mori giyé de, endilla uggúa hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Te aijja óilde 14 tarík, 6 mac 2026. Indiaye de asé Pakistanor adde Bangladecóre dóngco goríballa saádde tar bicí kucíc lagi táke. Kintu itaráre dóngco goittó saiyóre e barbar córom ofar, beizzoti ór, tar jinis dóngco ói zargói. Onorá deikkó, yar agottú yó Pehelgam ziyán de asé, state asé, yíanor mazé bagi hámla óiyore de asé, Pakistanoré bazai héঁte, Pakistanoré hámla goijjé. Hámla goittó ai, tar de asé fañssán refueling ziín de asé, Fransottú habil habil plane kinnil, kuthi kuthi dholar thiañ di dóngco ói giyói. Pakistane ekku marat dóngco gorí félaiye. 10-12 din larái gorí beci beci thiañ luksán ói giyói Indiattú. Te ehón Bangladec loi lagi táikke, Bangladec loi India lagi táikke de border, borderottú címa hariyóre, zaga dohól goittó sár, ar de asé Bangla hotá hoóde musolman ókkol asé de gorib gonda, iínoré Bangali buli hoi fargarai der. Toi eilla toñca gorér, kurban goittó no der, onorá tó dekór. Toi musolmanoré barbar nirzaton gorér, mara dóra gorér. Te ehón ite de asé duniyar muúntu eilla beizzoti ókkol ódde onorá deikkó. Yar agottú yó 2 mac, 1 mac agottú yó eilla Tejas ziín plane ókkol banaiye, jet plane, crash óiyore fori fori. Eilla thékka thékka ek haza fúçi zargói de. Toi duniyar muúntu besibálla hoi international air show dahá de, ziín plane ókkol dahá duniyar bazar ókkol Dubair mazé asé, éçe niye de héçe yó onorá deikkó, Tejas plane de asé fúçiyore, ekkuarar mazé duniyai tiyar muúntu dóngco ói giyé. Beci corom faiyé, kiyá Pakistane ek lombor loi aiccé. Te ehóno de asé cargo jahaz bóle ekkán, IAF buli hoiyóre de asé, ek plane or giya gáñthi eriya, yiánor mazé malamal loi, hátiyaror malamal loi aiyér de héçe plane ekkán fúçiyore de asé, yiánor model óilde M32 buli hoiyóre model. Yián de asé fañs zon pilot ekkuarar mori giyói, ar zon de asé zam maijjé de héçe de asé íte baiccé, kintu tar biyuñcor obostár mazé hospital borti goijjé. Toi iín de asé Allar kéla. Íte de asé hámica musolmanoré zulum goríbolla kucíc goré. Toi kintu honó dece de asé tar dec loiyóre sójog gorí goittó no sár ehón, te de asé zikká de ikká beizzoti ódde. Te hóbor gán onoráttu bála laibo buli, bála laile share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gum zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gum no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek mor azadilla. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hókkin añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.